Bapa nande turang senina, mari dage ras-ras lebe kita ertoto guna kita bengket ku bas suplemen PJJ tanggal 30 Januari seh 5 Februari. Toto kita. Dibata, Bapa si Mada Kuasa, aloken kami katandu, i bas bahan PJJ tanggal 30 Januari seh tanggal 5 Februari. Maka mindo kal kami gegeh kuasa Kesah Si Badia, erdahin mereken pengangkan si mehuli man kami, gelah tangkas katandu man kami kerina anak-anakndu. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina, kata Dibata si jadi renungen man banta, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25, bagenda firman Tuhan. Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata, ersurak-surak pusuhna adi pentar anakna. Bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupusken kam. Alu tema anak si pentar. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, kerina kita ersura-sura jadi kalak pentar. Terlebih kita sebagai orang tua, seh kal senangna ukurta dikenca anakta pentar. Pentar, ntah pe bijaksana, berhikmat, mbue kal ertina. Praktisna, bijaksana berarti arif, bisa membuat pertimbangan yang tepat, bisa membuat pilihan atau keputusan yang tepat, tahu diri, tenggang rasa, cermat, hemat, panjang pikiran, bisa mengendalikan diri, tahu berterima kasih, bisa menghargai orang lain, waspada, dan sebagainya. Singkatna, pentar emkap ietehna kai si mehuli ras dalankenna. Apakah kita banci jadi kalak pentar? Kira-kira bagem penungkunenna. Apakah anakta banci jadi kalak pentar? Enggo pasti banci. I bas Yakobus 1 ayat 5 jelas ikataken, "Tetapi apabila di antara kamu ada yang berkekurangan hikmat, hendaklah ia memintanya kepada Allah, yang memberikan kepada semua orang dengan murah hati dan dengan tidak membangkit-bangkit, maka hal itu akan diberikan kepadanya. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate." Ertina i jenda guna banci kita jadi kalak pentar, si pindo man Dibata, sebab Dibata e ulu kepentaren. Bage pe i bas Kuan-kuan 1 ayat 7, guna ndatken pemete si pemenana si la banci lang bas kalak e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Adi bas bahasa Indonesia, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Pemeteh i jenda labo sekedar ilmu ntah pe kebeluhen, tapi ietehna si mehuli, hokmah, hikmat, bijak. Bas bahasa Indonesia ikataken takut atau mbiar. Labo i jenda maksudna ngeri ntah pe gentar, tapi lit i je unsur kepatuhen, erkemalangen, taat man Tuhan Dibata. I bas tema PJJ-nta Minggu tanggal 30 seh 5 Februari enda, emkap anak si pentar, anak yang berhikmat. Anak e me anugerah Tuhan man banta orang tua. Mazmur 127 ayat 3, ikataken, "Situhuna Tuhan kap si mereken anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia." E maka asum pelimiken Tuhan anak man banta, maka tanggung jawabta sebagai perpanjangen tan Tuhan guna ngkelengisa, ncukupken kebutuhenna, subuk secara jasmani, rohani, mentalna, ras mimbingsa gelah jadi anak ntah pe kalak si pentar, erguna man dirina jine, keluarga, gereja, masyarakat, ras ipermuliakenna Tuhan arah kerina dampar geluhna. E maka tugas si mulia enda labo si utamana bas guru-guru KKR ntah pe sekolah minggu, ntah pe bas guru sekolahna, tapi orang tua, kita, nande ras bapana, sebagai pendidik si pertama ras utama. Bapa nande turang senina, perikopta si jadi bahan pembahasenta merupaken bagin i bas 30 petuah kalak pentar. Ras si jadi renungenta terletak i bas poin 16, si isina ibenaken i bas ayat 22 seh 25. Pustaka Si Badia banci kataken sangat detail merinci poin 1 seh 30, berbeda ras Alkitab terbitan lae. Alu bage situhuna empatna ayat enda la banci ipisahken sada ras debana, saling terkait. Ras adi bas kitab Kuan-kuanen selalu Lit telu masalah inti si jadi soroten, sada lebe masalah erta, dua komunikasi ras si peteluken emkap keluarga. Ras si jadi perikopta termasuk i bas bagian pembahasen kerna keluarga. Adi siperdiateken lebe kerna keluarga kalak Jahudi i bas jaman Perjanjian Lama, maka keluarga berfungsi sebagai sekolah ras gereja. Peranan rangkap enda erkiteken banci kataken keluarga sebagai wadah tunggal guna sekalak anak e banci datkenna pendidiken dasar, guna kegeluhenna si tetep wari, guna nandai Dibata ras erdalan i bas kai si enggo tetapken Tuhan. Aminna pe banci kataken pendidiken bas jabu labo terjadi i bas suasana si kaku, i ja i bas jam-jam tertentu anak-anak ras kerina isi jabu ipepulung ras-ras guna megiken orang tua ngerana, mereken kata nasehat. Labo bage. Sebalikna, pendidiken ntah pe pewarisen kiniteken i bas jabu teridah terjalin i bas kerina kegeluhen si tetep wari. Lit telu cara pendidiken bas jaman PL, sope pembuangen Babil e me sope abad 6 sebelum Masehi. Si pertama lebe pendidiken ntah pe pewarisen iman alu pendahin. Anak-anak Israel ngusih pendahin orang tuana. Asum sekalak anak dilaki ngusih-ngusih bapana erdahin bas sabah ntah pe juma, ntah pe sebagai permakan asuh-asuhen, maka pebetehken man bana si e kerina idalanken sebagai bentuk kepatuhen man perentah Dibata. Sabap Dibata si nepa doni enda ras kerina isina ras manusia, ibereken mandat guna ngusai ras pekena-kenasa. Si peduaken, pendidiken melalui tradisi lisan ntah pe nuri-nuri bercerita. Kalak Israel tek maka Dibata ncidahken kuasaNa i bas masa Sinai. Mulai kin ndarat Mesir nari erdalan bas gurun pasir, ras seh ku taneh perpadanen Kanaan. Alu bage, keluarga mempunyai tugas guna menyegarkan ingaten kerna sejarah ras mewarisken pengalaman kiniteken dari generasi ku generasi si debanna. Ras e ilakoken alu nuri-nuri bercerita. Masmur 78 emkap contoh tulisen sejarah bangsa Israel. Alu bage iarapken anak-anak benaken kitik nari tetap banci ngkelengi Tuhan, tetap ngasup ngataken bujur arah kerina kiniulin si enggo cidahken Tuhan. Ras si peteluken pendidiken alu upacara agama. Subuk tiap wari Sabat, peringeti Paskah, Pondok Daun, nehken persembahen tutungen ras debanna. Sebagai contoh saja, tiap wari Sabat nande pegeluh lilin, ras masang taplak meja si bersih ras namaken dua potong roti sebagai lambang mana i padang gurun. Sedangken sekalak bapa tuangna lau anggur ras penangki pertoton kidusin, e me pertoton guna pengkudusen wari Sabat. Enggo pasti anak-anak e sungkunna orang tuana, kai antusen lambang-lambang e. Janah i je me dalanna orang tua nuriken perbahanen Dibata si luar biasa. Engkawali bangsana erdalan 40 tahun i padang gurun. Ertina i bas jaman kuno, ya, bangsa Israel, kalak Israel, kepeken enggo banci memake cara pendidiken modern. I ja mereken pengajaren labo hanya melalui ide gagasan si abstrak. I ja anak hanya banci mempergunaken indera mendengar ras penglihaten, tapi i jenda enggo lit contoh-contoh konkret ras kesempaten guna mempraktekken alu kerina indera. Subuk dengar, lihat, raba, cium ras cecap. Jelas arah telu cara pendidiken ndai orang tua Jahudi nande ras bapa, ras-ras ertanggung jawab guna mendidik ngajarken anak-anak kerna ketaaten man Tuhan, kiniulin Tuhan si luar biasa, maka arus tetap ngataken bujur man Tuhan. Alu bage iarapken maka anak-anak banci berkembang ras bertumbuh jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan ras erguna i bas kegeluhenna. Bahkan adi siperdiateken bas perikopta, labo saja tugas orang tua guna mendidik anak-anak gelah jadi anak si pentar. Tapi anak-anak pe arus ka ertanggung jawab arah pengajaren si enggo ialokenna arah orang tuana nari. Ayat 25 i je ikataken, "Biarlah ayahmu dan ibumu bersukacita, biarlah beria-ria dia yang melahirkan engkau." Adi bas bahasa Karona, "Bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupusken kam." Selaku anak, tanggung jawab anak e me kap merespon baik kai si enggo ibahan orang tua, alu megiken, taat ras makekenca seh makana berdampak i bas geluhna. E maka adina siidah i bas ayat 22, i je ikatakenna, "Begikenlah ranan bapandu, sabap adi la erkiteken ia labo kam lit." Anak-anakta bertumbuh berkembang jadi anak-anak si erguna. Itehna si mehuli ras dalankenna. Enggo pasti kehadiren anak-anakta maba keriahen ukur man orang tua. Kai si icidahkenna erbanca malem ateta orang tua, terlebih nande si enggo latih 9 bulan natang tuah ras pebelin-belinsa. Enggo tertambari kerina kelatihenna kinisuinna si lit. Sabap mbue arah perbanan anak-anak e mereken sukacita man orang tua. Sabap banci siidah mbue kal kinatana si terjadi, bapa nande turang senina. Anak-anakta si menolak didiken orang tua la begikenna kata ajarta, tapi lebih ia tertarik pergaulan bebas si enggo pasti erbanca ceda ate orang tuana dingen meneken masa depanna. Bapa nande turang senina, anak si pentar jadi dambaan kerina orang tua. Alu bage, kai tugas si harus dilakuken kita sebagai orang tua gelah anak-anakta jadi kalak pentar? Sada lebe tugas si utama sebagai orang tua emkap mindo kepentaren bas Dibata nari, gelah Dibata nge si mereken gegeh, kepentaren, kesabaren man banta sebagai orang tua, jadi orang tua si mehuli nandangi anak-anakta. Mari megegeh tetap kita orang tua, ertoto, gelah namin anak-anakta jadi kalak pentar. Sisuanken kata Dibata man bana, benaken kitik-kitik nari, bahkan benaken bas bertin nari pe, enggo sitotoken anak-anakta gelah erkemalangen ia man Tuhan. Labo saja alu kata-kata, tapi pe perbahan orang tua ngajarken man anak uga kin ertanggung jawab, jujur, disiplin, geluh si keleng-kelengen, ersada ari, si alem-alemen salah, sederhana, meteruk ukur ras tebana. Satu perbuatan lebih berarti daripada beribu kata-kata tanpa perbuatan nyata. Sabap labo lit ertina sikataken man anakta, "Ula kena rubat-rubat, anakku," sedangken kita ras seninanta ntah pe turangta pe rubat hanya karena masalah harta warisen, si kin labo erkiteken gegehta perjuangenta, pemere orang tua man banta, dingen i bas waktuna si tadingken, sebab labo sibaba kai pe asum kita berkat nadingken doni enda. Si peduaken si la banci lang harus ilakuken kita, i bas kegeluhen berkeluarga, mari siusahaken gelah lit ibadah keluarga si waktuna banci isesuaiken ras kerina anggota keluarga. Adi la banci seminggu pitu kali, seminggu telu kali, ntah dua kali, ntah seminggu sekali. Si paling penting, ola sipaksaken harus erpagi-pagi si lampas. Adi memang la nterem anggota keluarga e banci, ntah pe sangana sibuk persiapen guna berkat erdahin sekolah, waktu si tepat guna banci benar-benar enjoy anggota keluarga menikmati mesbah keluarga ntah pe ibadah keluarga. Semakana si terjadi labo hanya secara formalitas ntah pe gelah enggo, tapi betul-betul ibadah keluarga dinantikan setiap anggota keluarga. Secara bergantian, setiap anggota keluarga ngogeken Pustaka Si Badia, rende, ertoto, bahkan kesempatan si e banci pake guna setiap jabu anggota keluarga mencurahkan isi hati, sharing pengalaman, suka duka, subuk i sekolah, pendahin, alu bage terjalin hubungan si akrab i bas jabu. Si peteluken, la banci lang orang tua pe harus mereken kesempatan man anak-anak guna terlibat aktif i bas pelayanan i tengah-tengah gereja. Bahan PJJ perdananta ngatakenca, i ja nterem Permata i bas paksa genduari terlibat i bas pelayanan IT, guna ibadah live streaming rekaman ras debanna, ras pe kegiatan-kegiatan si deban. E maka, sifasilitasi anak-anakta, guna ia mbue lakokenna kegiatan-kegiatan si positif, baik si berbentuk olahraga, seni, ras melala denga si deban. Gelah ola terlalu mbue waktuna guna main game online. Sebagai orang tua, ola kita terlalu protektif, tapi tetap siperdiateken kai si lakoken anak-anakta. Terlebih kenca enggo jadi remaja ras permata, la nari banci ia sidikte, la nari kita berotoritas penuh nandangi anakta, tapi kita jadi orang tua si banci jadi teman ntah pe sahabat man bana. Alu bage arapenta anak-anakta jadi kalak pentar, erguna man dirina jine, keluarga, gereja ras masyarakat, terlebih membanggakan Tuhan. Guna ndatken pemeteh si pemena si la banci lang i bas kalak e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, Dibatanta si Mada Kuasa, Ia si masu-masu kita sebagai orang tua, maka terbeluh pentar kita sebagai orang tua, ras sitotoken tetap anak-anakta menjadi kalak si erkemalangen man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan, bujur kataken kami man bandu, katandu enggo aloken kami, pasu-pasu kami, pasu-pasu setiap kami orang tua, raduken ras anak-anak kami, maka kami ras anak kami jadi kalak pentar, ieteh kami si mulih ras dalanken kami guna menyenangken hati Tuhan. I bas Yesus Kristus Juru Selamat kami, ertoto ngataken bujur tetap kami man Tuhan. Amin.